Un felis anochi pa tur nos followers nan di Point of View, pa tur esnan ku nos no haya chèns di saludá pa e aña nobo aki. Esaki ta nos di dos djamars den e aña nobo aki. Hey, bon aña alsnog, segun mi mi tin te ku dia diesinku pa saludá bo. Pues esaki ta Point of View, anto abo si bo ta wak atraves di Dutch Caribbean TV, un felis anochi pa abo tambe kualke parti di mundu ku bo ta sintonisando Dutch Caribbean TV. Anto manera ku boso sa, Point of View, nos ta nos tres awe, the ladies are back, Point of View Angels. Un saludo, un felis anochi pa Germaine Hart. Hi Germaine! Hi! I tambe pa Miss Hey Girl, un Z, Miss ZG, Zuleika Gonzalez. Hi Zuleika, bunita blusa. Danki. Pues, ladies, esaki ta nos di dos siman pa e aña aki, den e temporada aki tambe. Pues, hopi kos a pasa den e dos simannan aki, for di momento ku nos a kombersá pa loke ta trata nos fin di aña, loke nos aña nobo a trese, pero e siman aki a bini algu sumamente interesante aparti di e parti di politica, paso den algun siman, un par di dia, nos partidonan mester bai e pre-eleccion, pero e siman aki nos a haña e anuncio kiko ta e luna, kua ta e luna, esta februari ku nos ta kuminsá dos bakuna pa nos aki na Kòrsou ta kuminsá yega. Anto Bou, nos a tin un bista tambe bou di e rueda di prensa, e commentsnan, 300, casi 350 comentario ta tin, anto den nan ta super interesante, tin di nan ta chistoso, pero tin di nan tambe ta sumamente interesante y al caso. Vacuna, 2 02 21 ta bira e luna. Yes. Germaine, laga mi kuminsá ku bo. Pasobra promé ku nos a bai on, nos a tende un bos den fondo ku ta planeando tambe su trayektoria pa e bakuna, pero el a lubidá ku e no ta un zestig plusser. Ah, el a lubidá ku ta na mitar kaminda e ta apenas di e 60 aña. Ke men e no ta konta mes por lo pronto den e promé gruponan ku lo bai haña e bakuna manera a ser bisá ta hendenan riba 60 aña ta kuminsá kuné. Anto ta tene kuenta tambe in feite kiko bo ta sinti, no? Kon bo salú ta pa sa si bo por haña e bakuna si òf no. Tin hopi kos ku ta ser skibí, si ora bo Google bo ta mira masha masha hopi kos mes ku ta ser skibí di e vakunanan. Ta bon pa mi bisa ku tin por lo ménos un 200 tipo di bakuna ku ta ser saká na e momentonan aki òf durante de aña aki. Nos ta tende solamente di esnan ku ta bini di e kasnan farmaséutiko ku ta mas konosí, ku ta manera Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson. Rusia a saka esun di dje tambe ku yama Sputnik, si mi no ta ekiboká. China tambe a saka esun di dje. Ke men eseinan ta esunnan ku bo ta tende mas tantu di nan pasobra ya, nan ta mas konosí. Pero ora bo kuminsá Google, bo ta mira kuantu kos tini over di e bakunanan aki ku ta bale la pena pa hende lesa. Awor ami mes ta un di nan ku no ta gusta lesa mashá, pero danki Dios mi ta den un grup ku hopi bia mi ta manda nan bai lesa, anto bisa nan manda versi pa mi. Pero ta bon pa mi bisa ku ta bon pa bo sa kiko e bakuna nan tin den nan, no? Anto maske ku ora bo mira e nòmbernan ku ta ègt e medische namennan ku tin ora ta bo no sa kiko ta, bo por Google esei tambe pa bo por sa kiko ta. Anto no obstante ku awe mi tabata tin un kòmbersashon na kantor, anto nan ta e koleganan ta bisa ku aparentemente den mi no sa ta den kua de bakunanan bo tin asta partinan di babynan ku no ta na bida mas. ku nan mester a ku nan a usa den dje. Kon bèrdat esei ta, mi no sa. Aparentemente ta algu ku WHO, ku ta e organisashon grandi ku ta konsentrá riba e parti aki, a mes a bini dilanti kuné. Anto den e grupo ku mi tabata sintá e ora ei, e kos a bin, Anke men kiko ta bai hasi? Ta laga babynan muri pa nos por haña e loke ku nan ta saka for di e baby ei pa por hinka den bakuna? Anto e kos ei a pone ku awenochi manera mi kaba ku e programa aki, ta un kos ku mi ke bai google pasobra mi ke sa kon leu e parti ei ta bèrdat. Pasobra el a impaktá mi na e momento ei di tende E kos ei mi no a verwacht di tende. Mi por tende por ta ku sierto partinan di animalnan ta usa òf algu, pero partinan di ser humano ku bo ta bai usa den e bakuna, esei sí a sorprendé mi i mi no ke bai mashá den dje pasobra mi no sa te kon leu e ta bèrdat, pero si bo bisa mi ku WHO ta ta bisa ku ta asina e ta, mi ta floi kere ku WHO no ta bini ku algu konkreto dilanti. Ke men e ta interesante pa nos bai wak. Awor si bo puntra mi, Bon Germaine, ki bo ta hasi? Bo ta bai pasa e bakuna òf bo no ta pasa e bakuna? Ami ta kere ta bai yega un momento ku no ta keda bo otro uitweg. Pasobra si mi no pasa e bakuna, mi lo no por biaha, pasobra e aerolínea ta bai pone komo komo regla ku bo mester tin e bakuna pa bo por subi avion pa bo por bai otro pais. E pais na su turno tambe lo tin el komo eksigensia, meskos ku tin sierto paisnan kaba ri den mundu ku ora nos tin ku biaha bai bai e paisnan ei, nos mester pasa sierto anguanan pa protehá nos mes. Ke men awor aki no ta keda nada otro ku nos lo, si bo ke sigui biba, laga nos bisa biaha ku tur eseinan, bo tin ku pasa e e vakuna. Ke men mi no ta mira masha opshon pa bo bisa ku bo no ta pas'ele. Si bo bin ke opshon ku bo no ta pas'é, esei ke men ku lo bo no tin idea di move mas fe Kòrsou, anto Ya, si tu Con hende bo grandi move na caba. Kòrsou mane bo ke tampoko. Tampoko, paso esei tambe tabata un un kos awor ei ku mi ta lesa den sierto grupnan kaminda ku un amigu di mi ta bisa ok bon ami ta pasele pasobra mi ke pa e parti farandula kuminsá desaroyá. Anto mi ke kuminsá toka bèk. Anto awor kon mi ta kuminsá toka bèk ku ami sí ta bai pas'ele, anto un grupo grandi di e hóbennan ei no ta bai pas'é, anto kon nan ta bai bin fiesta tòg? Ke men kon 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 gobièrnu ta bai hèndel e koki? Esei tambe ta un pregunta pasobra den e rueda di prensa ku ta tin awe Mas bien loke nos a haña ta informashon over di e bakuna, pero nos no haña ègt un informashon kon estrikto gobièrnu ta bai ta pa ku implemento ku bo mester bakuná si òf no. Punto ta si ku bo no por obligá un hende pa e pasa e angua. Esei si, esei no ta eksistí. Ke men si e hende bisa ku e no ta pas'é, ya, e no ta pas'é, anto e ta kore su risikonan na e momento ei. Ke men, ami si ta bisa, shonnan, si mi muri di covid, Lo mi por muri de bakuna, lo mi por muri di stress, di un kos mi tin ku muri un dia. Awel kual sea ke ke ta, ku ta bakuna, stress, covid, kua ke ta, mi ta pasa e bakuna ei. Asina ta. Zul. Bia Bo, pasá bo ah, a um, splika, nos a papia bia pasá bo sa e ta un, un eskoho, anto Tin diferente persona ku no ta kere den e bakuna, nan ta opta pa no hasi uso di e bakuna, ni maske kua e ta. Anto tambe pa ku nan yunan, bo ta un persona, bo tin bo tin yu chikitu, awor aki ya bo ta haña un chèns pa bo elaborá riba henter e parti di e bakuna aki. Sí, bon, bo sa den e último tempunan aki mi no a por a vòlg mashá, pero manera Sherman ta bisa, si e organisashon prinsipal, original, verídiko, ku eigenlijk nos tur mester enfoká nos mes pa bai wak e informashon ei riba nan ta bisa bo sierto informashonnan mi ta kere tin sierto kos ku nos tin ku bai evaluá. Over di e vakuna mes, mi no a wak, mi ta hopi kontentu sí ku den mi kaso pa mi ta eerlijk mi ta hopi kontentu ku ta e hende grandinan i e profeshonalnan tin ku pas'é promé, pasobra inderdat ori e ta duna bo komo esnan un tiki mas yòn e ta duna bo no ku bo ta bai buta ku hey no bo ke pa e e hende grandinan ta pruf kuné ni nada e kone ei pero bo sa ku bo ta haña un tiki mas espasio pa bo por analisá e situashon kon ku bai bin e e kos aki ta nobo pa nos tur atrobe tin vakuna semper pero e ta un choice no anto mi ta haña hopi love eigenlijk ku pa bo biaha lo bo ta bai tin mester di e vakuna ku nan ta bai tin sierto ya nan no ta obliga bo tum'é pero nan ta bai buta restrinshonnan ku tòg uiteindelijk si bo ke biba bo bida normal ku bo ke biaha manera Germain ta indiká bo lo tin ku bai tin esei komo úniko option anto esei mi ta haña un tiki tricky. Pero ya, ami ta kere ku bo sa hopi bia nos tin diferente opinion, anto mi ta kere awor ki ta gewoon e tin bai blijk awor. Paso si dado kaso mes e vakuna manera Germain a indica ami mes a spanta ora bo bisa doshen, doshen tipo di vakuna anto kada un ku nan derivado, kada un ku nan efektonan ku nan por tin, ta kon bo ta bai skohe ta kua gobièrnu a skohe e ora ei pa Pa bo sa pa nos tin, no? Anto einan e kone ta importante pa bo sa. E, e, sí, ja. Paso aki na Kòrsou, mesun kos ku na Merka, Merka a skohe nan bakuna, bas, e ta depende pais, no? Merka a skohe basá riba informashon di FDAA, dus e Federal Department of, dus nan FDA, Europa tambe ta e un kos, ya, Rusia ta keda Rusia, nan mes ta disidí, nan mes por disidí riba nan mes. Dus kada un pais ta skohe kua di e organisashon nan ta usa pa kontrolá nan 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 e merkado di di remedi, no. Anto dor ku nos ta anti, ya, nos ta kai bou Hulanda, nos tin ku bai e nos no por disidí ku nos ke usa esun di Rusia, pasobra nos ta kai, nos tin ku bai na e e organisashon di kòntròle di europeo, no, di Hulanda. Dus, anto tin un europeo, anto tin un di Hulanda. Sí, ami ta kere ku awor sí, ke men awoki nos tin ku ta un tiki mas intenshonal riba e skoho. Dus ke men awoki, pasobra tur hende ta bisa bo un kos, no? Tur hende ta bisa bo ku sí, e tin efekto, e no tin efekto, e ta e por mata bo, e no por mata bo. Ke men awoki mi ta kere nos kada unu, mirando ku e desishon aki ta algu ku ta personal, ku bo ta tuma esei òf no, nos kada un tin ku bai wak awor aki un tiki mas leu for nos nanishi. No djis bisa, ah, nan a bisa mi pas'é, hey, mi ta pas'é. No, ban wak, ok, ban puntra, kiko e kos tin aden, ki ki efekto e por tin? Bo sa ta un tiki mas aware, no, di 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 e kosnan, anto no zomaar gewoon knek ya anto ban. Bo komo manera skimen, buska un tiki, laga e hendenan tambe sa, laga e profeshonalnan sa ku nan tin ku trata bo ku e rèspèt ku bo ta meresé. Anto ku hey, mi mester sa kiko ta pasando na mi kurpa. E ei e por bai goed, e por bai slecht. Bo manera mi por pasa en gooi, mi por muri, of mi por tin diferente mankamentnan. Hey, ta bon pa bo sa tambe, bo tin un sierto kondishonnan. Papia e kosnan ei, splika e konan ei, hasi bo research. Riba Google si esei e kos ta un problema pasobra ta tur kaminda bo por haña informashon. Anto esei tambe ta buta ku e kos ta bira mas difísil. Ta unda bo ta buska? Ta unda bo ta kuminsá buska ki resultado òf ki akshon òf ki konsekuensia vakunanan tin? Ke men mi ta kere nos tin ku gewoon kuminsá buska e sourcenan original, esnan verídiko, anto kuminsá informá nos mes. Kuminsá papia tambe kiko nos ta bai hasi ora ku ta yega asina leu. Nos ta tum'é No ku ora nan yama bo te ora bo tin ku bai pasobra ta deadline tin pasobra por ta bo ta pèrdè bo beurt. No, kuminsá papia kosnan aki den famia. Wak awor, kondishonnan ku bo tin. tin? Bo por want'é, bo tin suku, bo tin kolesteròl, kiko e e vakuna ei ta hasi ku bo ora bo hasi esaki? Anto bo mester ta hende grandi di 60 bai ariba. Tin yen di nos ku ta yòn ku tin yen kondishon ku nos tin ku tene kuenta kuné. Ban kuminsá wak awor aki promé, kuminsá hasi bo tèstnan na dòkter, kuminsá chèk bo sanger, kuminsá wak kon bo kondishon di kurpa ta, bo salú kon e ta. Anto djeinan e ora mi ta bisa ban habri bista pa wak un ratu, ok, vakuna si òf nò. Mi ta kere nos tin ku kuminsá einan, kuminsá wak ki nos tin, kon nos ta. Boso sa kiko mi a tende tambe? Mi. Mi, boso sa kiko mi a tende tambe? Mi a komprondé ku ora ku bo ta un hende high alergis, ke men ku bo ta alérgiko pa hopi kos, un kaminda malesé, mi ta kòrda presis, bo no por pasa e bakuna aki. Imaginá bo. Atrobe tin sierto tòg, tin sierto Sí, tin hende ta kosnan kai pa ku afó bo pa default. salú. Sí, ku pa juist pa default no pasa e bakuna tòg. Ja, so si bo sa esei, Yori, ta prepará, no? Ta prepará pa bo bin dokumentá. Tende, mi tin esaki, esaki, esaki. Tene kuenta ku esaki, ok, no, bon, kita e otro alternativa ku mi tin. Dus, atrobe informá nos mes kon nos mes ta hinká den otro. Un di e kosnan ku ami a haña mei for di e rueda di prensa pasobra ami tabata sumamente ansioso, anto mi ta mi ta spera ku e e profeshonalnan ku nos tin gobièrnu nan saka nan informashon na un manera strukturá no. Paso kon ku bai bin e ta kos nobo ounke ya ta hopi di nos ta mei 40, 50, 60, 80 aña pasá nos a wòrdu bakuná pa skol, bo sa pa pokken pa mas na ku tur e e pida pida kosnan ku bo ta haña na skol. Dus e e ta un kos e foreign pa nos, paso ya ku mi ta wak despues di 50 aña mi ta un bakuna, a lo menos esnan ku bo sa nan ta opta pa tuma e flu shot, e famoso flu shot ei, ku aki na Kòrsou tin hende ta tum'é regularmente, anto e ta bayendo e ta bai nan bon. Anto ami ta spera Awe tabata pa ami, anto di loke mi ta e feedback ku mi ta mirando den algun dje commentsnan riba e Facebook page di gobierno, por lo general e hendenan menos e parti di chistenan, bo sa a kua letra kon nan ta tene e generator ke kos ei pa e menos 80, dus e tipi humornan aki ei, pero por lo general e e esnan ku a comenta riba Facebook nan ta you know they're pretty no ta 100% satisfecho pero pa e prome fase di informacion ku nan a cuminsa nos a cuminsa ricibi parti di nos expertonan nos gobernantenan ok esaki ta un un prome un prome hap di henter e informacion aki Anto ami ta spera ègt ku tur mi kurason ku DCOM, dus e Departamento di Komunikashon ku tur hende nan ta strukturá e informashon paso it's confusing as it is already. Ta hopi, hopi kos, hopi emoshon, hopi miedu, hopi e susede, kiko e kos ei ta, kon e kos ei ta. Anto mi ta di opinion ku Dòkter Duits el a splika e kon un bakuna ta ta funshoná riba un base general, no? Dus anto kon esun aki ta ta funshoná, manera mi a bisa ta diferente kombinashon di diferente ku nos lo haña. A splika tambe kon nan ta kuminsá ku nan planifikashon, pasobra si mi no ta ekiboká ta for di novèmber aña pasá Hulanda a pidi nos, dus Aruba, Boneiru, nos di Antillas, ex Antillas, pa nos kuminsá hasi nos inventaris, pa nos sa ta bo sa e demografia, demographicsnan, kuantu hende riba 60, bla bla bla, tur eseinan, pa e ora ei nos por sa ta kuantu nos ta haña, pasobra ainda nos no sa ta kuantu di e e e bakunanan ei nos ta haña. Anto si e ta esun ku nos tin mester dos, si bo haña shen, De facto, ta 50 hende por haña paso 50 awor aki, anto aki tres luna, 90 y pico dia, e, o, e di dos. Bo a comprende? Dus esey ta cosnan cu nan tin cu work out ainda, pero um, di curason mi ta spera cu hendenan aki saca e informacion strukturá anto di un fuente. Paso manera boso sa nos mes por subi Google, nos por tuma sierto kosnan ku un korreltje zout, ora nos tende kiko nos ekspertonan ta bisa, nos ta bisa e e no, ok, bon. Nos ta tende bin bèk den rueda di prensa, pero tin hende manera nan lesa un kos, nan ta spanta, nan ta kere tur sort di conspiracy theory ku tur e tipo di kosnan. Dus mi ta spera ku nan ta strukturá e informashon tiki tiki, tiki tiki duna nos e bai pa un tiki mas espesífiko, pasobra awe nan tabata hopi hopi general, hopi vaag. It's okay, un promé hap, pa un promé hap, it's okay. Pero ora nos ta yegando mas y mas y mas den e djes di e di tres, di dos, di tres diman di februari, si, ami ke pa e informacion ta un tiki mas narrow, un tiki mas, bo sa? Simpel, no? Hopi mas simpel. Específico. Exactamente. Bo a comprende? Anto mester ta structura tur hende, tur, tur hende papia mesun lenga, pasobra e ta super confusing. Sí, pero ya, e tipo di kosnan ki mas simpel bo hasiel ku mucha por komprondé, e ora mi ta kere bo ta logra haña e pueblo. Pero un kos tambe, mi ta kere e pueblo tambe mester awor aki skucha pa komprondé. So nos ta skucha pa hasi erover, ata nos mes tin nos opinion atrobe, nos pensamentu. Bo no ta skucha e rueda di prensa pasobra bo ta bisa, ta comment about, ta probá ku bo no por skibi al mismo tiempo. Anto e ora ei bo mes no ta wòrdu informá. Anto einan mi ta kere nos problema ta. Nos ta mira e kos hopi licht, anto despues sorry, konstantemente nos tin ku bisa ku e informashon no ta yega. Klaro ke no ta yega. Si bo ta henter ora wak mirando e informashon, hañando informashon, hasiendo di e informashon chèrchi, pasobra ke men ke men ora bo mira e commentnan bo ta ripará kon importante Hende ta haña informashon ku nan ta hañando, terwel ku eigenlijk mi ta haña ku gobièrnu ta hasiendo un hopi bon trabou kon pa komuniká. Nan a komuniká di diferente manera. Nan a komuniká simpel, nan a komuniká kompliká, nan a kompliká ku nan a komuniká ku pasenshi, sin pasenshi, nan a rabia, nan a zundra, nan di tur manera nan a komuniká. Awor ta nos komo pueblo si mester habri orea pa skucha anto komprondé. No gewoon pa nos por hasi church manera mi ta mira riba e e e e kos i. Bo sa kiko? E ta bai hasi e trabou mas difísil pa nos ta bon informá. Pasobra si nos no ta skucha pa komprondé, outomátikamente nos ignoransha ta zòrg pa e fake news, e mal informashon sigui plama. Anto uiteindelijk bèrdat un pais chikitu di 160 hende no por wòrdu bon informá. Pasobra ta nos mes ta okashoná esaki. Dus pa mi mas simpel, anto tur hende tuma nan responsabilidat di gewoon skucha pa komprondé. No skucha pa komentá, haña likes, ke kosnan ei, pasobra no ta yudando e kousa den ningun aspekto. Anto aki nan Zul, mi ta piggyback riba esaki to Germain, mi ke bons e pregunta aki pa bo, paso esaki ta algo ku dia nos a kuminsá mes ku e programa aki, e tabata manera un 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 pet peeve, un kos ku ta molestiá bo, anto mi ta bons e bek pa bo den e esenario aki di informashon di bakuna, nos medionan di komunikashon. Kon importante Den e kuadro aki nos a pasa den tur e asuntunan di covid, lockdown, bla bla bla, pero awor aki nos a yega un otro fase den e pandemia aki ku sierto polushonnan pa no solushonnan pa nos por normalisá mas tantu ku ta posibel. Sorry mi tin ku pui bo ku e pregunta aki, media kon Well, importante nan ta pa bo sa no? Mi ta slappe lachen. Take a deep breath. Hala bon rosea, Sher. Bebe un tiki té. Ey, mi no sa si boso a follow awe e rueda di prensa, no? Pero ora bo follow e rueda di prensa, anto ku bo tende sierto preguntanan ku ta bin dilanti, no? Mi ta bisa mi mes, Wak, ami no a studia journalistiek, nada de konei. Mi mi no a hasi ningun, mi bai mi no hasi ningun karera universitario pa mi por a yega kaminda mi a yega den bida, pero mi ta on the street learning, mi universidat tabata di kaya, anto un kos ku mi ta hasi ta mi ta lesa maske mi no ta gusta lesa òf mi ta pun hendenan ku sa kon e kos ta hinká den otro pa nan por papia ku mi i splika mi. Pero si mi tende sierto preguntanan awe ku tabata tin, anto mi no por ripití e pregunta ei awor aki, pasobra Mi ta haña ku mi ta humiyá e persona, mi ta falt'é rèspèt, pero mañan mi ta bai app e, pasobra mi a yega di app e hende aki durante di rueda di prensa pa mi puntr'é, ma ta kon bo por ta puntra sierto pregunta asina? Bo no ta pensa promé ku bo habri bo boka hasi un pregunta? Anto awor nos di media, no? Kon nos aki komo media ta bai splika e komunidat aki kon henter e kos, henter e e proseso di vakuna ta bai? Pa kuminsá nos mester bai haña un bon informashon for di ofisina Komunikashon di gobièrnu pa media por traspasá esaki korektamente pa e komunidat i na e idioma ku e komunidat ta komprondé. Pasobra si mi bai bini ku medische termen ku tur e konei, ami mes ku tin bai ta pasa e e informashon over no ta komprondé i si mi no ta komprondé un kos difisilmente mi por bai pasa e notisia ei pa otro hende. Ke men e informashon mester yega korektamente serka nos i nos komo media mester hasi nos huiswerk bon pa nos por saka esaki pa por mand'ele pa komunidat. Manera awor i ta papia over di e bakuna, nos sa kua ta e bakuna ku ta nos ta bay haña. Bueno, informashon ku ami tini ta ku nos ta bay haña e bakuna Pfizer. Pfizer ta dos bakuna bo tin ku haña. Bo tin ku haña unu promé i despues di dos siman bo tin ku haña e otro un dósis. Boso sa ku tin pais ya kaba ku a pasa e promé bakuna di Pfizer, awor pa nan spar e sèn pa nan por pasa mas tantu hende posibel pa Nan ta bisa e e prome fase pa nan por cubri nan nos bisa 10,000 hende, nan a keda sin cumpra e di dos dosis cu mester bin, anto nan a cumpra e prome so, anto pasa mas tanto hende cu ta posibel e prome, anto despues ora e dos siman a pasa ainda nan no por a yega na e di dos dosis pa nan por a pasa e hendenan. Anteori mi ta bisa tin un kos ku no ta kana bon einan, pasobra komo gobièrnu di un pais bo mester sier responsabel si. Anto nos komo media e ora ei mester ta skèrpi pa nos puntra ta kon bo por ta atendé asina ku ser humano, pasobra si bo a pasa mi e promé, outomátikamente pa e bakuna por traha e efektif riba mi, mi mester por pas'ele despues di dos siman. Ke men mi kolega, mi mi koleganan tur ku ta traha den e mundu di media, mi ta kere nos mester ta hopi hopi kouteloso i nos tin ku hasi nos trabou korektamente awor aki. Anto no ban kuminsá hasi polítika pasobra shownan tin un otro un kos ku nos ta den, nos ta den un temporada di elekshon. Aki tres luna nos tin ku vota. Sa kuantu kampaña ta bai kuminsá kore riba henter e asuntu di bakuna aki ku tur eseinan? Ke men p'esei nos komo media mester ta mas krítiko ainda awor aki pa nos por trese e informashon korekto dilanti. Anto mi ta kere tambe hasi hasi e preguntanan ku for di e punto di bista di e e televidente, no? Anto ya un di e formanan pasobra mi tampoko no a bai school di journalistiek, mi no ta un journalista tampoko, mi ta un host, pero kuriosidat ta pone bo tu wak hopi televishon ku tur eseinan tu haña bon training bo sa lokalmente ku tur eseinan semper ami ta hasi e kosnan for di e punto di bista di e otro persona no un hende sinta na kas. ta wak un programa di televishon òf un informashon, kiko ta algu ku bo ta kere ku e persona aki sinta einan e mai òf e pai ku bo no ta komprondé ni Pfizer ni Pfizer ni Pfizer, ta kiko lo ta un kos interesante òf importante ku e persona ei lo tin gana di sa? Tin sierto preguntanan a bini di e forma ei, tin sierto preguntanan a bini di di ya kosnan ya di un forma personal ku kisas e persona sinta einan kier a sa. Un hende, kombersando ku un hende awe tambe, nan di ku mi bo sa no, un kos ku mi no a tende, pasobra ta hopi kos esnan e ekspertonan ku ta para einan nan no tin informashon konkreto ainda atrobe. Si mi ta bisa pa ami es okay, pasobra si ta un prome lepeltje na e stadium ku nos ta awor aki, mi ta okay ku e informashon aki ku mi a haña, pasobra dimas e ta bira e ta bira overload pa mi. Ta di ku mi por sa kiko nan no lo ta un pregunta interesante pa un hende hasi ora ta zover ku tur nan logistik ku tur eseinan, ta kuantu hende pa dia por ehèmpel lo por bakuná? Osea, e kosnan interesante asina. Si nos haña 30.000 bakuna, ta kuantu hende pa dia lo por bakuná pa nos sa kon lié nos por yega e e e e e 85% di nos poblashon ku e bakuna ku nos mester tin. Osea, e tipo di kosnan asina ta algu ku lo ta sumamente interesante, kosnan interesante, out of the box, no kosnan hopi espesífiko, pero kosnan ku por bo sa satisfasé e e e hamber di informashon di e gran mayoria di e personanan. Ta p'esei mi a bisa mi ta spera ku Departamento di Komunikashon nan saka, manera bo bisa Germaine, nos a bisa saka informashon na manera strukturá, simpel, fásil, pero mi ta di akuerdo ku bo ku prensa tambe mester bai den banki un tiki, sea tin ku duna nan foyeto, nan splik'é na nan, nos nos splik'é na nos manera, a something, pero e mester por yega kada un persona, paso ora puntje kon p'e palcha al fin al kabo ta informashonnan mester tin pa nan por tuma nan desishon, nan eskoho, paso tin bia bo ta mira sierto propagandanan, nan ta propagandá un remedi, e remedi ta yuda ku bo doló e orea, pero despues su tras e ta bisa bo, bo ta haña doló e èlbou, doló e kiko, doló e tenchi, doló e kiu, doló e kiu, doló e kiko. Awor ora mi pone doló e orea, anto doló e tur e sobrá kosnan tin ku bini, mi mester por skohe si ami ke tur e dolónan aki òf mi ke aliviá mi doló e orea. Desde einan nos mester wak e asuntu aki di e informashon pa un hende por tuma un desishon korekto pasobra ta su salú anto ta algu sumamente personal. Ami mi ta mi por kumpra Calpol tur dia pa bo, tur siman, tur luna, kada tres luna, promé ku mi tum'é semper mi ta saka e foyeto op anto mi ta les'é. Mi sa ku nada no ta kambia riba dje, mi sa ta kiko ta su uso, pero mi ke ta gewoon informá pa un un kos un dia mi bisa no pero sa no e kos aki mi mi no laga mi djis bebe un te wak si mi doló e kabes ta kita paso mi tin e informashon anto mi por tuma un eskoho dal e kalpòl òf dal un kanela blum te. Yes. Ami ta Asina kere ku mi ta mira. prensa prensa su manera di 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 um, bin dilanti mester ta mas den e aspekto di sirbi. Hopi bia ora ku mi ta sinti prensa ta buska informashon ta hopi den e sen e e e e rango di um, kuestioná. Nos ta formulá un pregunta hopi um, hopi agresivo na mi bisa asina. E ta e manera kon bo ta prepará Accusing, bo mes. accusing, sí, Sí, cuestioná. bo ta akusá un persona i al final e ba ba kambia kompletamente e kousa di e pregunta ku lo bo tabata tin. Dus, si bo por a puntra un kos mas simpel, Mi ta kere ku preparashon bo por puntr'el en bes di bin ku hinter un kos, kuestioná hinter un kos, anto uiteindelijk puntra e pregunta ku en final, na na final del kaso bo no haña e respuesta ku bo tabata ke men, ku bo tabata ke. Anto esei mi ta sinti hopi den prensa, mi ta sinti ku ora ku mi ta analisá dia den dia afó e e ruedanan di prensa mi ta bisa wow, un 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 persona, un un profeshonal ku konstantemente ta sigui. e e desaroyonan di di loke nos ta pasando den dje, lo eigenlijk no mester ta hopi mas mihó informá. Pasobra ora bo ripará bon ta e mesun preguntanan, e mesun kuestionamentu, e mesun maneranan ta bole puntra. Tin kosnan ku ta basta lógiko i sigur abo ku ta sumamente importante ku ta haña e bron di bo ta un di e bronnan di informashon. Informashon ta bini di tur kaminda. Abo tin ku sefta kiko ta kiko ta bon, kiko no, di kua bron. Pasobra tur tur bia tur hende ta bisa e bron ta verídiko. Ok, bon, pero analisá e ora ei, no no hasi manera pueblo, pasobra al final ta pueblo bo ta informá, no hasi manera pueblo, ah, ba skucha un kos, ban ban puntra e kos, ban ba ba chèk di kua bròna ta bin bèrdat, ba ba tende otro banda, bo a duna espasio pa bo mes analisá e kos, anto e ora mi ta bisa bo ta profeshonal ku bo ta puntra, tende tal i tal kos ta tal i tal asina aki, i na e otro banda nan ta indiká asina aki, bo por indiká mi humildemente kua ta e banda ku nos tin ku Cosa cual nos tin cu tene cuenta na dje ta, ora bo ta haña ke pueblo, ora e sa tur dos banda, anto e ta, bo ta puntr'é, anto tin un respuesta, tin un opinion, tin un situacion cu ta veridico for di bron original, pero bo ta puntra un cos cuestionando caba, ki bo ta kere cu e politico, e profesional i riba nan mester keda smile cu bo, ami, ami masha dia lo mi bisa hende nan ki bo sa, bo sa figure out. Figure it out. Bo mane paso nos ta on top. Nos ta ami con anto. Sí. Yes, mi ke mene si abo tabata mio, dan eri bo ta para na mi lugar, toch? Dus eri nos tin ku kuminsá respetá otro. Tin ku respetá prensa komo e e e e bron di informashon, pero mester respetá e polítiko, mester respetá e profeshonal, pasobra ta p'esei nan tambe ta para einan. Anto, konhunto nos ta informá e pueblo. Pero nos ta parse manera ta den un bataya nos ta. Abo a bisa si, bo ta wara tur e kel a bisa un kos inkorekto pasobra hende no por faya, pa bo kue bòlta i hinke den otro kuestionele, anto e ora i al final e kousa ta e informashon ta bini inkorekto na e pueblo, ku uiteindelijk en bes di nos ta mas trankilo, nos ta gewoon tur rebultiá pasobra nos no sa kiko ta bèrdat si òf no. Djis pasó bo no a hasi bo trabou manera mester tabata ta, imparsial, profeshonal i prepará. Ami kier sa, ami kier sa ku nos tin ku bai riba un otro un tema pasobra nos a tuma 40 minüt di e programa pa nos a papia riba e E vakuna aki anto ku ta hopi interesante sigur sigur pa papia di dje. Anto asta mi tin ku bisa e ta poko preokupante pasobra kon ku bai bini nos no sa ainda kon e ta bai ser distribuí, no e partinan di informashon nei no a ser ainda. Ke men ta di sinta warda ratu warda gobierno tambe kaba hasi su trabou pa nos por sa kon tur kos ta bai sigui anda. Pero mi ta masha benieuwd pa sa di kada un di boso kon boso ta mira aña 2021. Ah, mi ta mira ku masha tantu posibilidatnan. Mi ta mira ku tin hopi kos ku eigenlijk ta den nos man mes. I nos por keda lamentá ku tur e kosnan ku a pasa, pero ora bo ta skucha ifó, tin hopi hende ku a a a disfrutá, a benefisiá di loke a pasa. Asina ta ku mi ta kere ku e mindset ta un ròl, manera semper mi ta bisa, si bo ta mira e problema promé ku e solushon, inderdat e lo ta bai ta un aña un tiki Erg, un tiki fervelu, un tiki pisá, pero si bo ta mira ku tin un posibilidat, anto bo ta mira ku bo ta mira ku optimismo, mi ta kere ku tin hopi posibilidatnan, tin hopi kos, teknologia ta tumando kòntròl, anto e ta fasilitando hopi kos, klaro ku tin kosnan ku tin ku hinka un balansa, pero mi ta kere teknologia ta bezig ta kick in, anto e ta forsando nos sigui desaroyá. E ta fasilitando nos den diferente aspekto. Mi ta kere ku awor aki nos a bira hopi mas kreativo dor di dor di sirkunstanshanan ku nos ta den dje den 2020. Bo ta haña bo ta ser kreativo. Mi sa di hendenan ku a lanta nan negoshi, ainda ta lantando nan negoshi, biniendo nan ku biniendo ku ideanan ku por ta al final nunka nos a pensa ku lo nos por tabata tin riba un isla chikito asina aki. Mi ta kere ta e e komienso di kosnan inovativo, di plannan inovativo, di ideanan inovativo ku ta bai yuda nos den futuro. Tin desaroyo. Antes mi tabata pensa ku nos ta pará, nos ta den un comfort zone. Ke men mundu ta desaroyá, anto Kòrsou ta riba un chill. Anto awor aki mi ta haña ku nos haña nos fòrsá tin ku inová, pensa verder, sigui move, buska opshon, buska otro alternativa. Dus ami ta mira el hopi prometedor. Ami ta ami ta helemaal in love ku e echo ku tin kambio ta tuma lugá. Tin ku algu tin ku pasa pa kosnan pasa. En bes di sinta rustig warda pa kosnan kai for shelu. Awor ke nos tin ku move. Korekto, korekto. Pa ami e e binti e binti binti un aki apenas su 11, 12, a 12 dia ku nos a drenta den dje. Bo sa mi a drenta den dje ku e mesun fervor i ánimo ku mi ta drenta tur ai. Bo sa bo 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 ke mira sierto kosnan riba un nivel personal. Úniko kos ku ya ku e covid bo tin ku rethink tur e kosnan, no? Bo ta keda ku e mesun positivismo, e mesun speransa, e mesun, osea e mesun deseonan di tur ai, no? E mesun deseo di tur ai. Paso pa mi tur ai mi ta bisa esaki ta bira e ai, esaki ta bira e ai, esaki ta bira e ai paso bo bo ke sigui e challenge bo mes. Un di e kosnan ta interesante di e aña aki, el a challenge no nos riba un un base personal, pero el a challenge riba diferente areanan, dus areanan di gobernashon, kere mi, gobierno ta tin hopi challenge gobernashon, hopi kosnan chikitu ku nos no ta para ketu na dje ku por bira manera un splinter den wowo di hende òf un ya nan ta bisa un un vruminga ku a bira asina un monster ta covid a saka laga mi bisa tur nos bunita tur nos mahos tur tur kos ku e por a saka di nos el a hasi tin hopi hende ku lamentablemente nan no ke nan kier a purba nan ke tòg tapa e e tipo di kosnan ei nos tur sa ta kiko nan ta nos a papia di nan ku sierto kosnan sosial ekonómiko den nos nos pais pero el a fòrsa hopi hende di di wak kosnan di un otro manera. Pasobra un di e kosnan ku lo desapunta ami mas den e binti 21 di nos komo un un pueblo òf un komunidat òf hasta un bario òf famianan kon kon sea riba kualke nivel ku si nos ta purba di fòrsa hasi kosnan hoy en dia manera nos tabata hasi nan ántes, no? Anto pasobra e no ta e no ta un situashon normal. Klaro bo ke hasi, bo kier a kambio bòltu ai manera bo tin kustumber di hasié, pero kosnan ta otro. Awor bo ke fòrsa un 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 driehoek den un buraku rondó. E no ta bai, e no ta bai. Anto bo tin ku sea, bo tin ku legumai traha un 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 sírkulo pa e por pasa òf bo tin ku traha un dri un di pero bo no por kue e kos ei anto fòrs'é manera nos a kustumbrá di hasi. Hasié. Es Un adaptá ai un hopi tiki, no? challenging pa hopi hende. Sí, un un ai hopi challenging pa hopi hende mi ta kere 2021 ta bai ta paso nan por a soportá e pida kambionan di aña pasá mart bin abou Pero den 2021 aki nan ta bai realisá ku, listen, aña pasá mart bin abou na it was just a practice run. Awor aki nos tin ku bai hasi e kos nei nu in het echt. Anto nan ta bai tin hopi problema pa por sigui riba e rumbo di kambio, hasi e kosnan tòg un tiki otro, kuminsá tradishonnan nobo, kuminsá kustumbernan nobo, pasobra tin hende nan por ku kambio, pero te na un sierto nivel, pasobra nan ta bisa, ok, mi por wanta e kambio aki te akinan, anto e ora ei, ok, ok, es fine, tur kos ta mester bòlta bèk, bon, bon, ki ora nos a kambia bèk? Anto nan ta bai realisá ku there's no going back, ni riba nivel di polítika, pasobra e old type politics ei, nos tin, si nos ke adelanta komo pais, nos tin ku kambia e old school, old time politics ei, nos tin ku Nos tin ku kambia e manera kon nos ta hasi polítika, kon nos mes komo pueblo, bo ta bisa, no, polítika, polítika, nos tambe mester bira, nos tin ku kambia e manera kon nos ta anda nos mes komo un pueblo ku polítika, ku ku gobernashon, ku tur eseinan, nos tin ku bira mas skerpi, por fabor, pa tur e wèlganai di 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 promé nei no ta pa por nada, pero sí nan a lanta un sentido. Ku nos mester ta mas skèrpi pa ku nos pais. Dus esei ta e pida pida kosnan ku ami ta mira 2021 den dje. Mi ta spera ku atrobe sierto kosnan di e kambio nei no tin ku bira sierto obligashon paso kon ku bai bin mi ta kere den un persona su derechi di por skohe sea e skohe mal of skohe bon ta su choice pero por fabor duna e persona duna nos e informashon pa nos mes por hasi nos eskoho anto mi ta spera ku sierto di e e e kosnan nobo kambionan atrobe no bira sierto obligashon ku bo sa e ta e ta frustra hopi hende anto nan ta give up riba Kòrsou paso Kòrsou tin hopi hende ku talento hopi hende sabí anto Na un dado momento bo bo ta frustra anto bo ta legumai anto bon ke hasi nada mas, bon bon ke empeñá pa bo negoshi drai mas, bon ta empeñá pa bin ku kosnan kreativo, kosnan nobo, anto si esei fòrsa e hendenan den sierto hukinan, e ora ei tur e e speransa, perspektiva pa 2021 e ta bai bira hopi difísil. Atrobe, manera mi a bisa, E fase aki ku nos a papia di bakuna e ta un otro fase atrobe den e e proseso di kambio pa nos komo un pais chikitu. Anto mi no ke pa nos ta un pais chikitu ku big problems. Mi ke pa nos ta un pais chikitu ku tin great solutions, laga nos bisa. Anto join ku otro, no? Esun grandi, join ku esun mas yong, siña di otro, no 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 ban keda tene manera si bo no sa nada, bo ta yong, bo sa kuantu mucha awor aki, muchanan di dieskuater aña, diessinku aña ta bin ku inovashonnan, ku si bo por konopá na nan, anto siña un tiki, nan ta siña di bo, bo ta siña di nan, e e kos por bira un kos fabuloso. Pasobra ya, nos tur mester otro awor aki, pero esaki mi ta kere ta e kombinashon perfekto di laga e grandi duna e e e chikitu e e e entrada, pero tambe gui'é. Anto esei ta importante awor aki, guia. Guia anto duna entrada. Huntu, huntu. Awor ki ta huntu so nos por hasi e kosnan aki. Hashtag huntu. Jeremy ta laga e otro, e ultimo parti di punto di bista pa bo. Jeremy, mi a gosa bo awe, pasobra awe si bo a smile masha hopi mes. Amo, Mi ta smile pa mi es dos cosas. Internet connection a keda. Mi no por bisa na televisión. No, internet connection a comporta su mes masha bon mes ku German. Boso sa ku um, mi ta gu, mi ta gosa e positivismo um, di Zuleika. Ante kos si ta pone kopi bia mi ta wak pida pida di su kosnan riba Facebook paso ojalá tur hende por a mira um, mundu for di e wowonan ku Zuleika ta mira mundu. Mi ta mira 2021 komo un aña hopi challenging. Mi ta mir'ele asina pasobra hopi pero hopi hende a pèrdè trabou den 2020 i den 20 kuminsamentu di 2021 aki tin mas hende pa bai pèrdè trabou. Ke men ya kaba esei no ta algu positivo. Mi tin ku mira e mi tin ku mir'é realístiko manera e ta. Nos ta den un aña di elekshon, ke men e promé tres lunanan di aña aki nos no tin un karnaval manera nos ta kustumbrá di dje ku nos tumbanan pa nos gosa, pa nos traha riba nos disfrasnan, pa nos traha riba nos stèntnan, kiko nos ta bai kome, kon nos ta bai gosa kanti kaminda òf den marcha, kua tumba nos a haña bon òf lag'i haña ta bon. Awor aki nos ta den e loke nos ta yama e karnaval polítiko. Anto mi no sa en feite kual lo ta mas agradabel, si ami por skohe, lo m'a skohe mi karnaval ku mi ta partisipá den ku mi tumba ku mi kosnan, pasobra e karnaval polítiko aki ta un challenge masha masha grandi mes pa e pais aki. Pa kuminsá nos ta den un Un parti kaminda ta mustra nos awor aki e spil den nos kara kon dividí e isla chikitu aki ta. Ke men nos tin mas o ménos, si mi no ta kiboká, Pa fin di luna aki un 26, 27 partido ku 27. ami sa, no? Anto di e tur e partidonan aki bo tini mas o menos un 12, warda, 12, no, mas, ku tin ku bai un pre-election pa wak ku nan ta bai pasa. Bo te na ora ku bo tin e partidonan ku bo tin kaba ku si ku mi no ta ekiboká ta shete, ocho partido. Anto aki ratu bo ta bai tini mas o menos un ocho partido mas. Nos ta komprondé ku nos ta bayendo elekshon ku 15, 16 partido, ke men nos no tin nada mas kla den nos kara pa mustra nos ku e pais aki ta dividí tot en met, ku nos tin tur tipo di rasismo riba e pais aki, den e pais aki. Nos ta pretendé ku nos ta biba ku 99 rasa di hende, kultura, Nacionalidad. Ku nos tur ta biba den un union ku otro, ku kiko, shonnan e konei nos ta binan, ora nos ta tin e karnaval, ku nos tur tabata bai baila aden, ku nos tur ta bai tumba, ku tur e konei, maske ku nos ta pleita ku un de ruta ta, òf e tumba ka gana, nos un gusta, òf kiko, punto ta ku e dia di gran marcha, ku marcha di despedida, nos ta un solo pueblo. Punto ta awor aki ku nos no ta un solo pueblo, nos ta un pueblo kompletamente dividí, nos ta un pais ku debenan, tantu debenan nashonal, masha masha grandi mes, nos tin un défisit grandísimo den nos pais, nos tin belastingnan ku ta bai bini aserka awor aki, ku nos tin ku paga ku hopi di nos, nos sa kon nos ta bai hasi pa paga nan, ke men ami no por bisa nada otro ku 2021 ta bai ta un aña, echt un aña di reto, pa mi no usa e palabra na ingles challenge. Loke ta e promé 4 pa 6 lunanan di e aña aki ta bai ta hopi, pero hopi difísil. Nos por laga di tin toke de keda pasobra por ta nos ta echt kuida ku e COVID ta bin baha, ku tur eseinan, pero esei no ta nifiká ku pasobra nos a baha e COVID, ku tur e konei, e ekonomia ta kuminsá drei otro siman. Pasobra no ta asina Otro e ta, paisnan nos ta tambe den tin e un movida. elekshon. Ora elekshon tuma lugá 19 di mart, no? Tin ku bin ainda un 2 luna pa 3 luna pa nan bai forma un gobièrnu. Nos sa den pasado kuantu kos a pasa pa por a forma gobièrnunan. Awor pa kolmo nos ta dividí. Tin tur indikashon ku e elekshon aki nos ta bai haña dos di e partido aki, un di e partido ya, dos di esaki, ke men nos ta un kos kompletamente di lapi na otro nos ta bai tini. E ta un preokupashon pa nos ku ta biba den e pais aki. Shonnan, nos no por take it for granted. Bèrdat, hopi hende a inventá kiko pa hasi, pa lora man, pa gana algu. Nos a sobrebibí 2020 pa nos por konta awe kiko tabata eksperensianan di mart 2020 pa desèmber 2020. Awor aki nos tin ku survive 2021 pa nos mustra ku di Ja, nu in het bèrdat echt. nos ta strong people den e pais aki i kiko ku bini nos ta keda para riba nos pia. Anto esei ta pone mi bisa ku pa ami 2021 no ta wega, shonnan. 2021 mi ke mir'é dor di e bril òf dor di e wowonan ku zo mir'é, anto sin gaña. E loke ku Zuleika ta trese dilanti ta pone ku ey bo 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 ta sinti un aliento, pero ora ku un hende manera un ami asina ta sigui pensa mi no por laga hende gaña mi manera bai pasa awor aki ku e diferente organisashon polítikonan ta bai bisa ku e kos ta bai kana bon, tur kos ta bai kuminsá bèk, ekonomia ta bai lora, Kòrsou nobo ta bai tini, nos ta bai kai den kiko, shonnan, esei es por es por verse. Es por verse kiko ta bai pasa. Pero si nos tin un gobièrnu ku diferente partido, e koki ta simpel. Djis buta Kòrsou dilanti, laga bo opinion, bo pensamentu, bo kosnan para un banda anto trapa e pais. Pasobra nos kada un tin un opinion, nos kada un ta mira e un otro manera. Pero si bo ta drenta gobièrnu ta un meta bo tin. ta hiba e pais aki ku tur e potensial ku e pais aki tin padilanti. Bo no por, bo no a wòrdu skohí pa bo bin disidí ku ken sí bo ta traha ku ken no. Bo tin ku traha pa e pais. Anto esei ta e manera en Zul, ku wak. Zul, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo ku loke ku bo ta bisa, ku esun ku bini tin ku bai traha pa e pais. Esun ku bini no tin un eshu su dilanti asina grandi ku mi tin hopi gana kon nan ta bai solushon'é. Paso si mi tin un defisit di miyones i miyones i mi tin un debe eifonan ku por bira milyard di loke ku a ser papiá awe, anto nos ta un pais ku un desaroyo ekonómiko asina chikitu. Wak, mi no ta bisa bo ku no tin kosnan ku ta mustra alentador, ta mustra ku ta bai tin un grupo nobo ku por bai operá henter e refineria, pero ya kaba nos por a lanta lesa awe den korant kaminda gruponan ta sali protestá bisa, Epa, nan ta bai desaroyá e isla, e refineria, pero niun momento so nan no ta bezig ta papiando kon nan ta bai atendé ke parti di polushon. Ke men esaki ta dis un kos chikitu. Tur paso ku bai duna, ni maske kon bon e hende, e grupo, e partido, e gobièrnu tin e bon intenshonnan, e retonan pa nan kada unu ta hopi grandi. Bo mester ta fuerte, bo mester tin konosementu, anto bo mester traha For di bo mente kombiná ku bo kurason pa bo por make it happen. Nan nos Anto tin nos ku deal ku Ya, Hulanda. anto mi ta kere, ya, pa nos Hulanda sera tambe, stima wak, un nos. di e kosnan ta ku un kos so mi tin ku bisa, un kos so mi tin ku bisa, mi sa ku nos tin tur nos retonan, Pero esey ta e bunitesa di democracia. Anto nos ta un pais democratico, anto nos pueblo tin cu corda esey tambe den tur e lunanan aki, ta skerpi, habri boca, vocifera, ta informa. Pasobra manera nos a bisa, Maart binti binti bin abou tabata e test drive. Awor aki nos ta bai sinta den e auto anto wak si kiko e auto por square por hasi tur kos ku nos ke pa e auto hasi. Dus nos tin awor aki nos tin ku hasié. Hey Dos girls kos we ku gotta tin go, ku we gotta go, we gotta go. Dos kos ku tin ku pasa, e gobièrnu mester gewoon ta unu, media mester ta unu, nan dos respetá otro, pasobra ta nan ta e bronnan di mas importante ku e pais aki mester. Si nos sinkronisá e dosnan ento respetá otro, ban sirbi, e koki mester bai. Pa kuantu challenge ku e koki tin, pero si nos a purba aña den aña afó e no ta work, dan ora laga nos change e, laga nos gewoon djis uni un bia, wak kon e ta bai. Anto uni Pa malu. gobièrnu, media, pa malu. Ban hasié gewoon djis pa malu, Sí. ban hasié. Si ta aña den, binti aña e kos no a bai bon, ban purba e aña aki gewoon djis hasi un kambio. Ami ta kere ku mester por. Sigur ku si. Ami Hey ladies, úniko tabata kos ku super interesante. Jer, bo tin 30 sekonde. Ami úniko kos ku ami ta bisa ta ku mi deseo ta pa nos por tin un 21 kaminda ku pas lo reina den nos pais, kaminda nos lo respetá otro, kada unu riba su tereno i pa loke ku e ta para p'e, i pa nos por forma un solo bloke pa nos por bai dilanti i pa nos no keda bin dilanti komo un pais dividí. Esei ta mi deseo pa 2021 i pa nos por hasi esaki mi ta kere ku nos tin ku siña skucha, analisá i kaba ekspresá e loke ku bo tin di ekspresá. Yes. Sigur ku si, sigur ku si. Anto pa tur e politikonan ku ora no tin karnaval pa blèndu nos, nos ta bezig ta wak kosnan ku wowo di palki. Dus bin bon, bin bon. Ey shownan nos tin ku bai. Tur nos viewersnan via di Facebook, thank you for tuning in. Tur nos televidentenan a traves di Dutch Caribbean TV, aya na Isla Riba, up there in Sint Maarten, Sunshine City, aya na Hulanda, Hi Nederland, Aruba, Boneiru, anto klaro Kòrsou, riba tur e plataformanan ku Dutch Caribbean TV ta pasa. Thank you for watching. Te otro siman den otro Point of View. Direktor, Kòrda ayo, wak ayo, nos tin ku bai. notisia, kòrda wak notisia tur dia shetor na Dutch Caribbean Shetor. TV. Tur anochi, shetor. Doei doei.